Gatunga ni bakuthetanikiria bakua ni uti wa nyuma ki mirandi ya witi na mbere, amwe na kwithirwa ni baringire atongeria baria bari itine kaitene ka kura. Baugite wingi na utumiri bwa nchobi ndene watho ni imwe ya mathina baukilukira, bakiuga untu buu ni buringithitie kinya micii mingi. Baingi barauga kinya ni bateaniritie micii yoo nontu bwa utumiri bwa nchobi. Ni bakugweta kinya wa sistima ya thina ingi iria baukulukira ni bacoketie nyuma bunene ki witi na mbere. Makena Mbabu aina riboti ii. Akari ba Mpuku ni batariritie gutigirwa nyuma ni atongoria bao ki mauntu makonenie na uthi na mbere, aria bakuga nkinya nyuma ya kubathura batithitwe bagitetheka. Tukabathura tutena nkoro ciiri, lakini bo bathi gutucuba, batucubaa na metho marutere bakiuga, "Mpuku ikiagwa na arume." Guku arume batigire ukia tukiaga turi ekuru. Bariuga unyua nchobi ni wongerekete mono Mpuku, nginya makanisa ni magire ashirika niuntu antu bonthe bauririte nchobini, untu uria utumite nkinya wamba wongereka. Indi kinya baria bacubagiria nchobi baturithirie ntuura ino yetu mono, ciina nchobi inene mono. Makanisa maa maririe jakamujuria, makanisa maingi makarigara, lakini matiri ashirika. Ukathi bantu angi aria agwitwa Kanokero, indi akana arume ibokuurana thaino na mwathu. Nwa nkuurana utachia maguna na arwarani. Mbithi bacoke makanisani, na bara bari na unyui bomba bathithie mapompo, ibatie kwireki baruthe makochi, kenda bagetethia ruu. Lakini riri ringi, ana ndiri yongwa muntu atitiga nja na area ino ya Mpuku, na Mpuku nkio gitumi kiatumire yura cukuru. Wagi wa stima ni kinyamara kingi kiria bakwithwa bagikurukira, bakiuga baria bena maotea ma kuruta wira uria ugutumira stima ni bakuthangika mono, aria bakuromba atongoria kubekira stima guntu guku. Kaga, lakini area ta ino ntienda gwikira charuni, nkaruthaka ntundu na mbi na utie mwanki. Indi ni unwanga mwekuru ajite muyi, akamba akaikathanga cheni, akaruthwa ntundu, riu nani nkamuchuka tubecha tunini. Ni uningwa ndenda kuthongama, nkathi kathanga cheni, no tithi kathanga cheni, ntendi gucoka mukuru aria ukuratha rwi. No ntugo tugire. Indi batucheke bwega na metho me mairi, kinya gitonga bumwona bumwiri bu tukumwira ugu. Gutuma ntumagira mikebe, ngatumira bathi, lakini nkuuga mantu maingi, stima guti gintu ta iku. Ari na tutikona kwina mwirigiro. Bariromba kuthirirwa nchobi guntu kuu kenda baumba gwitethia. Indi antu baria bacubagiria nchobi, ibacubirie na inya inene mono, nikenda kanisa cia nairi ikurugurwa ikura. Area ino turi mbuga yina makanisa manana, lakini utie kanisa ikurukagia ashirika 20. No, lakini Kanokero uguo gwitwa Kanokero kwina ashirika nkeruki ya ashirika 60. Na munene naiji, Chabwiria naiji. Lakini tende tukatheta na mwekuru toora. Chabwiria aja gwakwa kakwa mama urathiite na inya mono, imbiegiragia bathi ara kwina nchobi. Kubiria gwegua kwi nchobi, bandiru nio ithire. Kiripotera Weru TV kuuma Tharaka, mbita Makena.